Luku hamkrai samung tangthniwo sekangai tongjak tabo Korbukni Tipramotha District Secretary Bishal Deborma. Bini tijil mungbai tini mar nokha saltham. Lukurongno bisi west mairung bagi Germany samung betango tini nokha salthamni salo. East Korbuk, West Korbuk, tei South Korbuk bisini ponchayato thangai mairung bagikha 39 nukungni borokno 10 kg khlai. Salo mairung bagi thanio logio tongkha Korbuk Tipramotha Party ni President Hiranmoi Tripura Banu Deborma Thoten Riang tei Chaktung Tripura no khobai tei kubuni juda juda adong rok. O salni thong butangni bisingti mairung manai rok chugya nukungni borok belakhene khatung jakha mairung manai. Bwskangni salabo omahi song butang tongnai hinui saikhnarka Bishal Deborma koktuma thunai rokno. South Korbo Faizak, Salka Korbo Baka, Tabo South Korbo, ni Ponsera Oroni Lukurano, Myram Twitter Paka, and yes, and Sazak Tongo Protiti Bisio, Sun, Jono Barazon Clairan, Kisa Nukusugarono, Omni Bagang, Helena Haksanka, Tinoro Chairman Chini, Rai de Burma, Getsini, Barongan President Hiron Hibo Faizak, Chini Oroni, Shinrai de Burma. Chini local leader ges hoten joiriang chaktemoni tripura songako Banu Deborma song khlaijong phailekha oroni chini hut borom ganangjak boyang tongjak bobo kaisa NGO no bobo thanayo onek subasu khlaikha chini korboni tei ang bono bono bangkisa highlight khainam jungo boroni tei bo borok onek support khlai tongo Kuri borok no chubawo ge mase rok no chubawo ge ang NGO ni bungse kisa pok tongkha boroni khumbarbi orbuk siale group borok khub bago ang bono hamberna ge te chini korbuni chini Tipramotha ni ngai je naikuli tongnai leaders rok no bang chini torof theke jotono hambai te bobagaran bahambai osum saina Puila sini media na hambai ini kaisa sung Korbuk sub division ngai sung je sini Tiprasa gorib tongnai rok gorib to jotono apono tai gorib ni saite gorib tongmani sung borno select khaiye sung 3 ta panchayat beneficiary list sung borno mairong dan khai rokha 3 ta panchayat ni 39 jona sung beneficiary list khai rokha tabuk sung বর্তমানে তংমানে ইনকে সালকা করব অর সং 13 জনা চিনি যে পরিচয় পুরা যে ইয়াক মায়া রক লেইয়া নিনি বিকলঙ্গ তংনাই রক বর্ণ সং যে গরিব নাই সং সিলেকশন খাই সং সালকা করব বেনিফিশিয়ারি সং মাইরং 10 কেজি 10 কেজি সং সালকা করব রাখা তাবু বিনি পরে ইনকে সং দক্ষিণ করব থানায় বিনি পরে কে সং পশ্চিম করব থানায় কে অর ফাইমানজাক ফাইজাক চিনি Senior leader joto sini Maharajani warriors kaisa kaisa bung salia जों joto sini Korbuk sub division ni sini joto senior adong ro borono ang joto no tai bo जों haike khaiba to hini Maharajani ideology bai जों kam khai tongo।